Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang syedara lôn nyang ka troh neulangkah bak blog ulôn tuan di sinoe, masyarakat Aceh mandum. Dan bak keuseumpatan nyoe lôn neuk bahas, lôn cuba neuk bahas kiban cara tapeuék beurita, tapeuék foto, tapeuék video dan sebagai jih bak aplikasi Steam nyoe ka. Jadi le ka rakan-rakan tanyoe ka beurgabong keunoe dan nyang na skill nyang memang luar biasa, na ileumèe nyang memang nyang sangat menakjubkan bak beliau. Cuma kiban cara tapakèk nyan, nyang keu nyan nyang jeuet keu masalah. Asai meurumpok ngon lôn, tetapi kiban tapeuék blog keunoe bak aplikasi Steam nyoe. Jadi bèk ragu-ragu dan bèk bimbang neuh, bak keuseumpatan kali nyoe lôn cuba neuk bahas masalah nyan. Cara tapeuék blog rot aplikasi Steam nyoe nyang dikembangkan oleh Good Karma, oke. Jadi, na dua boh langkah nyang jeuet talakukan. Nyang peurtama, neueu laju garéh paleng ateueh nyan blah rot wie, neuteugon jih nan tiga bak nyoe empat beuh. Nah, neuteugon nan tiga. Tam, lagèe ban deuh ka. Ha, lheueh nyan neukalon bak tanda panah nyang bak teungoh nyoe. Sampéng 30,393. Neuteugon tiga. Deuh lagèe nyoe jih, Joe 28, add account dan submit story. Bak submit story nyoe, bak submit story nyoe lah neuteugon. Nah, neuteugon bak submit story nyoe. Nyan langkah phôn. Kita kembalikan bak home lom, beuh. Bak home. Nyan, ban. Langkah keudua, neueu laju blah rot uneuen paleng ateueh na lhèe boh titik nyang taré that idong, Pak. Neuklik bak titik lhèe boh nyan. Akan deuh lagèe nyoe, na deuh eunteuk compact view, night mode, search, dan submit story. Neuklik ju bak submit story. Nyan, bak. Bak paleng ateueh kolom paleng ateueh nyoe neutuléh judul teuntang peue neupost droen hinoe neupeugah judul. Nyan, ban. Ilôn lôn post teuntang cara pakai aplikasi Steam nyoe bagi pemula. Bagian keudua lôn peugah judul empat, ban. Tutorial video lôn peugah. Kemudian hinoe tapeuék putra nyang taneuk peuék tanyoe hinoe, nyang taneuk postingkan artikel hinoe. Tatuléh beurita hinoe, cara submit story with Steam application hinoe tapeugah. Peue tapeuék gamba keuh, nyan ban lagèe contoh empat lôn peugah tanyoe. Kemudian, bèk tuwoe sagai neuboh tagging. Ha, miseue neupeuék droe masalah foto, peugah nan fotografi, masalah jak-jak nyan peugah travel. Lagèe lôn peugah empat, Steam Education Video Science, empat lôn tamah nyoe. Oh, ka rhah plueng-plueng lalu. Nyan ban lôn boh nyoe empat saboh teuk. Aceh. Jadi nak jeulaih aju peugah haba. Nyan teuk. Nyan peupuih na muphom. Hinoe ju eunteuk bak komen bak blog nyoe neupeuduek na Ayub man. Bèk ragu-ragu neupeuduek nan komen beupah ju, bahasa Aceh ju, bahasa Inggris ju, bahasa Jepang. Peue nyang putra bahasa jeuet neupeuduek nan ju. Nyang penting droen beumuphom, peue bahasa nyang jeuet neupahami. Nyang keu nyan nyang jeuet lôn bi nibak uroe nyoe. Dan bèk tuwoe neuh, keutika ka lheueh neupeugah mandum nyan, neueu laju empat nyan, hinoe empat di ateueh nyoe bak post, hinoe neuklik laju. Kemudian di-post keudroe keudeh, bak halaman tanyoe keudeh. Ya, ban. Mungkin jeuet nyan sagai nyang lôn sampaikan bak keuseumpatan nyoe. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.